Ma dice I know ya Sì, I know No, dice I know No, dice I know No, I know Dice I know Dice I know No, va a vedere il testo Il testo sass I'm sad and low Ah, dice anche I know però No Eh sì, dice anche I know I'm sad and low I'm sad, I know Ma nel testo che avevo letto io Dice solo I know Però dice anche I know Abbiamo ragione entrambi Ho ragione solo io Sì, hai ragione solo te Ascolta me Devi ascoltare solo me Andiamo qua Ci fermiamo legno Un po' di spesa La sei te qui Però, vabbè No, no, no Matti, devi ascoltare me Io Io sono più forte di te Ho più esperienza di te su sto gioco Non posso ascoltare io te Te devi ascoltare me Non è vero che ti spieghi Sì, sono più forte di te Non è vero che vuol dire Per l'esperienza Sì No Beh, se sono più forte Che sono più esperienza No Ebbè, praticamente Sì Sì Hai noia Perché così ci vaichiamo Questi due di me Ma c'è pure un team, cioè Esatto Ma io mi ho bello, eh Poi uccidiamo sti due Ci prendiamo il riff, valla No, mi ha fatto tutto Aspetta, mi hanno detto che l'hanno dovuto Il riff, valla Invece c'è il riff, valla E sono finito suonare Ma tieno uno dietro Sei già morto, quindi Sei tu che spari? Eh, vabbè Non morire Non morire Quello di puttana Ma qui sono fatto tutto un pochino Uno è sceso Uno è sceso Uno mi sa che è sopra Dove vado io, eh Ma perché? Perché? Cosa? Perché? No Uno è qua davanti Eh, però io sono l'ultima È restata Quasho Oh, che puro Pompa, fratello mio, bello No, manco per sbaglio Guardi Che l'amico era Qua Beh, è fortissimo Uno dei player più forti del gioco Oh Oh Hai colpi di... Oh, qui, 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 qui Chi c'è? Due Due, ma quanta gente c'è? Andiamo qui, via C'è il pompa, non gli è entrato mezzo E one shot, e one shot Ah, c'è ancora gente? No No Magari basta Ok, sulla serie qua avevi ragione Eh, ho sempre ragione Però Però Vuoi mettere Tu ce l'hai un pompa Come? Hai un pompa No Sì, è vile Ma è questa la cosa più forte di questo giorno Ma non hai preso le... Queste Ma le mozze non le prendi Oh, più io le... li funghi Il? Li funghi Ah, no, ma non mi servo No, a te no Ora trovo uno... un chug Ah, ok Mi dai un dei colpi di AR Ma no, te li do Ah, ok Ma che le 24 Io se tu te 24 fai 24 ezzo Eh, sì Hanno detto che hanno disabilitato gli rift, però vabbè Che senso? Che non vanno? Toh, chug No, ma che culo Toh, coglione Che incammi Non è piccolo Ma me li ridai per piacere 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 che è successo vabbè e più questo vabbè fatto pure la missione no cazzo non è lottato i tubi cosa non è lottato ma perché ho visto un paio di cazzo ah andiamo dentro d'aschi perché allora vieni qua coglioni di merda ah hai detto che trovavi il chaga e le hack tu sai cosa c'è nelle case non è vero non c'ho le hack si le hai dai smetti no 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 le hack come no come no ma tutte le hanno le hack pure ciccio gamer eh pure ciccio gamer sta zitto va non dire questo di ciccio gamer non puoi dirlo è il mio idolo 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 fra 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 pozzona qua cioè puoi tenerla si che puoi si che posso togli le merda di bende me la faccio eh me la faccio no guarda che le bende sono utili ma prendi le bende prendi le bende togli le bende c'ho due medi hai due colpi medi si fatti dammelo un po' no che li ho dati tutti no ci c'è ancora in testa c'è ancora in testa matti ma che cazzo dici ma che cazzo dici ma che cazzo dici c'è un pompino non c'è un cazzo no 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 ma non ho preso dad no preck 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 e piccolo e piccolo allora se questo sarà un video io io devo dire quanto mi fa schifo sfera e basta scusa ma non ti sento ma come non mi senti no dai dimmi allora io in questo video se sarà un video io dirò quanto mi fa schifo sfera e basta sfera e basta mi fa tanto schifo perchè sfera e basta mi fa tanto schifo perchè è gay no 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 non è gay però fa cagare quindi chi ascolta sfera e basta è un idiota c'è un altro medikit qua quindi quindi leox leox sei un idiota young spalettino madonna sei un idiota samir abdul cercate io su facebook o su instagram e insultatelo perchè è negro sei un idiota ma perchè è negro perchè ascolta e basta entrambe le cose ah ma cazzo ma c'è gente ma via non me ne frego no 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 vieni finiamo in mezzo io ho detto di ascoltarmi no ma finiamo in mezzo dai che po' li freghiamo io ho detto le grata appiccicose da dietro e iniziano a sparare iniziano a sparare poi loro muoiono poi ci dobbiamo a occupare degli altri quelli dietro ho già capito che siamo ho già capito che siamo morti ma questo qua non sarà un video io non potrò dire che i miei amici sono stupidi oh cosa? è morto? è morto si ho pure ucciso dai ti prego muori bravo grazie per essere morto bravo figlio di puttana aggiungere i miei amici comunque ripeto sono stupidi però è uno scudino è uno scudone eh frano lo devo fare vieni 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 no vieni tu no vieni tu ma siamo qui ma porco dio ma ti ti ho detto di ascoltarmi si comunque ribadisco che ho degli amici stupidi comunque siamo andati a pug e dove sei? siamo andati a pug e e l'oro c'è l'oro young spallettino e le eox sono andati al concerto di sfere bassa quindi avete capito i soggetti avete capito i soggetti ok andiamo da questo che è che è cecchina porco il dio porco ma chi cazzo è che ero un piccoglione io no io non mi lascio stare e quando vedrete e quando vedrete la faccia di leox capirete il soggetto eeeh dio porco ma è mona del dio khan cos'è sta merda il tre colpi e così quasi e c'è un r plus sotto no voglio tre colpi anche chagio madonna che culo eeeh puoi tenere un chagio eh si intanto non è questo un chagio è young spallettino dai vieni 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 prima che ci che ci sobbardano la casa dai vieni vieni io usciavo da esci esci eh si mi chiudi la porta in parte giochi da sola ahahah ok sono lì sono lì sono lì è nella casa rossa eh no che palle beh lo sapevo che rompeva i cazzi eh 2 ed shot a 1 2 ed shot a 1 2 ed shot a 1 oh non so se era 1 o erano 2 cioè nel senso se era lo stesso eh no mi devi rompere i coglioni ah ma sono due idioti ah ma sono due idioti tu pensi questo lo lagga porco di ma l'hai ucciso entrambi si fra ma quello laggava porco di poverino ahahah non era mica colpo ah no ma non ho due idioti io pensavo oh prenditi il pompa il pompa no il tac ma cosa vuoi ma pigliatelo tu ma non lo voglio ma allora non mi rompe i coglioni ma io mi lutto tutto e svega ahahah ahahah ho pigliati il tac ma dai ma dammi il chagio prenditi qualcosa di utile eh mi dai dei colpi di r no si ma ci sei preso lo scatto eh dammi dei colpi di r ma che cazzo no sto scherzando madonna porco dio qua comunque c'è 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 un medic che te lo piglio ahahah oh io le cleanser non le lascio sbaglio no non le lasciarle no son forti son forti si ma io non lo prendo cosa e non pigliarlo non me ne frega un cazzo perchè dobbiamo prenderlo ma non me ne frega che cazzo te ne frega a te io mi usare il pompa bianco se mi dobbiamo ascoltare me che dobbiamo ascoltare me chi altro deve ascoltarti no no scusa c'è una cassa qui ma quante persone più eh non è loot ma scusate voglio fermarmi a lootare insomma magari non qui eh Matti abbiamo fatto eh se ci pensa abbiamo più no non ho più voglia di cercare questa di imparare non me ne frego Matti abbiamo fatto solo scelte giuste o doppietta e viene a prenderti sui scuri di me viene a prenderla doppietta no e ora eh no c'è il medikit eh si cazzo io non tre ok allora che c'è quella vita da inizio di partire io si mi ha aiutato nessuno non ho fatto niente perché voglio prendere quei colpi mi fanno schifo eh pdl r blu eh per forza si mi andava con chi ce l'hai? con un coglione che è giampato vieni qua vieni qua vieni qua vieni qua vieni qua ma che palle ma perchè tu devi sparare dai ehmhm allora che palle l'hai preso il caccia almeno no no vabbè niente cosa tolgo? guarda non lo so cos'è che puoi togliere nulla nulla oh ehm l'arma che oddio mi serve questo piglialo e vai cerca nella direzione in cui sono rivolte le teste di pietre no vieni qua vieni qua vieni qua dai c'è uno qua for real ma veramente? ma non so ma adesso ci moriamo lo sapevo che palle una volta io qua son morto perchè c'era il tipo sotto che ha messo la trappola e son caduto ah si non c'è nessuno qua che cazzo di bello che te l'avevo detto la trappola la trappola ma io non l'ho capito ma ci non l'ho so ma non l'ho visto ma non l'ho no è una situazione mica c'è sto stronzo con col porco dio dai ascolta il nuovo fedeico portato tutte le scelte giuste dai cattano è il Sta zitto Ma non è il caso di far tutto sto casino Ma perché devi sprecare Settecento di materiale Fossi no? 3, 2, 1 Ma è morto subito È uno sfigato Vabbè c'è gente sotto Questo ci vuole lanciagranate Lanciagranate piglialo Vabbè Io non c'ho un sacco di razzi Eh dammi razzi va Io non ho 4 Dai scendo Sì no aspetta c'è gente sotto Ho lanciagranate a caso No lanciagranate con un senso Un nuovo cecchino Ma ti un nuovo cecchino Un nuovo cecchino Piglialo Sarebbe meglio Perché sai che sono più bravo Comunque col cecco Non l'ho preso Sono più bravo col cecco Città Ah sono sotto eh Hanno preso il portale Sì hanno preso il portale No in realtà no Da dove? Da dietro Da sopra Sono flincata la grana Eh come facciamo? No non lo so Porche droia che flanghi Eh io c'ho gli scudini C'ho gli io Oddio Quello da solo Pezzo di merda No questa granata non ha senso Allora andiamo in safe Mica questa è colpa di Gesù Oh quella è lì Bravo Oh Ah hanno usato Che sono scesi? Who the fuck? Sono scesi No mi ha preso Porco dio Sono stato fermo come un idiota Uno è dietro eh Sicuro uno è dietro Mattito Dammi gli scudini Uno dai Uno scudini Con il nil ha fatto 63 Vabbè tanto si starà curando No non lo Io gli ho fatto 63 Mattito Mattito Cosa? Per caso ci fa cadere Porche? Porca Ragazzi Eh raga sì Devo andare Mettila Mettine una Oddio Oddio Vieni qua Vieni qua Vieni qua Oddio Chi? No La seta dell'altra parte Lo scurrici come un malatto Dai fatti un fortino Un è qua Anche Sì Da te Da te No Merda Merda Eh son morto No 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 materiale Vai Posso dire che Sfere in basso È una merda E i miei amici Sono stupidi Nonostante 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 Fili di puttana Non mi frega Un cazzo Viva Dio No Nonostante Grazie a tutti